Anhte naw sak hkrung nga law laman hta e, ndai mungkan ga hpe e, anhte a mahkawn hku na, mahkawn ka hku na, ndai lamang hte e, mungkan ga hpe tsawra ai makawp maga na, shi malum lam jaw na, mungkan ga ngwipyaw hkam ja lu na matu, ndai lamang hpe e galaw ai lam re. Hte gaw Karai Kasang a mungdan, shing re na Karai Kasang jaw ya ai shahtip jahpang mungdan hpe e, anhte gaw mai kaja wa hkra, dai hte seng ai mahkawn ni hpe e, ka shalat na dai gaw e, Mungdan Studio YouTube channel e shapoi mat wa na hku re. Lawhpa myit ni hte prat madang a majaw gun, nang hpe shapawt masin kahtet ya sai. Jan shayi e hkum pawt sanu, nye a mungkan salu sala hte nang hpe hpyi nem ai. Nang n ra ai jak rung jak rai ni n nga, nang ra ai maling bai byin yang she, masin kawp na i? Tsawra ai nu wa ni e, dai ni pawt nga ai, masin kahtet nga ai, jan shayi nang koi, pawt ai hkoi na matu, kawp na matu gaw, anhte maling mala ni hpe n shakrin, hpun ni hpe e, magawn n kran ai sha, hkai ai ladat hte e, grau sit lali wa yang kawp na re. Ya ngai sak hkrung ai e, ngu gaw, ndai mungkan ga ntsa gaw e, ngai nga pra ai mungkan ga ntsa gaw e, rai gaw, mungkan ga ndai gaw e, ngai hpe bau ai e, mahkra hpe bau ai e, du sat du meng e, tu matu hkrung mahkrung, yawng ndai mungkan ga gaw e, sak hkrung nga pra e, mungkan ga ndai gaw anhte hpe bau ai. Sawm, nam mali, bum sawm, kawng marawng, hka hpaw, hka shi hka lu, nam mu, jera bang dai. Ngai nga pra ai mungkan ga, ngai sak hkrung na mungkan ga, ngwipyaw nga u ga, hkam ja nga u ga, yeah. Maling mala ashu ashan ni mahkra gaw, anhte shinggyim masha ni hte htap htuk na matu Karai Kasang gaw hpan da ya re. Dai hpe e, dai ni na hkying aten hta anhte makau grup yin hpe yu dat ai shaloi, shinggyim masha ni kadai mung sak n galu ai, moi prat hta ni anhte nga ai aten hta e, anhte kaji kawa ni asak 100 ning dai hku na nga ai, anhte sinna mungdan de sa shaloi, nam maling kaw na hpun jahkraw pyi n hta ma ai. Du sat du meng ni myu kata ni dai hku wa mahkawm ai, kadai n gap ai, e. Ndai du sat du meng ni maling mala ni yawng shanglawt lu ai hpe mu lu ai. Dai ni anhte makau grup yin mung anhte shanglawt jaw ra ai. Karai Kasang hpan da ashu ashan hpe e, hpaga yumga shatai kau ai. Tinang lu na sha na matu Karai Kasang jaw da ai. Rai timung, tinang lu na sha na n re sha, hpaga yumga shatai, gatlawk shatai kau shaloi gaw, ashu ashan ni gaw anhte tsai mat wa ai. Shatsai kau nga, ndai gaw anhte a matu htawm ai hpang ai na kashu kasha ni a matu grai jam jau ai baw, asak grau nna kadun mat wa baw re ai. Hka kata na nga ni mung myu htum na sai, jak kaba, bawm kabaw shami, bungli katsi n lu ai, san tsawm hka n lu ai, ashu ashan n hprang sut rai ni shanglawt n lu ai, shanglawt